Schön! Nice, Shane! Schön! Nice, Shane! Away, away! Nice! Imos! Nice ball. Bigat lang. Yung bakbakan. Pangingin naman naman dito ang puta. Talaga. Nice, Shane! Good, Shane! Hawak lang. Oh.
So bro. Balik na. Balik na. Nice one, Jojo. Ano sa corner tactic? Wala nga yung corner tactic. Nabang ko kanina. Tapos ano? Wala. Nagsundo ako, wala eh. Nahilo siya. Nahilo sa mali. Pare. Yeah, pamen! Ming! Na talaga nito. Shot talaga pa yan. Shot niya. Alam mo yung double circle? Kala ko nagpasa doon. Finish shot. Yung buwelo na ito. Yung shot niya. Nice Rich! Rich, truck na lang, Rich! Nice, Rich! Nice, Shane! Dala Tyler, dala. Pasa mo boy. Ano ba bawal flag? Ref! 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 Pwede na, Jemo. Hindi nakikinig yung ref eh. Tingin Palit, pre. What? Patulong ano? Hindi natin pwede i-akat yung... Nangyari ba? Nangyari. Nangyari. Gil, palit keeper. May palit keeper. Masakit nga ano yan eh, palit keeper ba? Pag ganyan no, nakagano na lang, hindi na hindi na baba. Na-stuck gago. Masamang hangin, gago. Naiipa ka masamang hangin. Hindi nga eh, pag ano nabali ulit eh, nabali ulit. Hindi na bumalik na po ba? Ano na, Jacob? Save the game. Hindi na ako nakastuck. Napilok siya, no? Nasipa Napilok ako. ba? Nasipa yata sa Shinspring eh. Isa laro niya, Rabu. Sino? Hindi ko alam. Babae? Shit, man. Richa! Meron na! Okay, dead! Drop it! Sa'yo yan, Ed! Nice, Ed! Ed, dikit, Ed! Nice, Ed! Sa'yo yan! Layo. Coming in! Nice, Ed! Nice, Ed! Track lang! Handball! Mabuto naman. Parang si Ken.
Kenzo Green, siya. Kung nung yun. Edward, dali ah. Good naman, harang eh. Nakain magdaliri. May dalawang bag. Akala mo white boy car. Meron din na. Ajay! What a ball. Good shot. Nice. Kuha bola, DJ! Tuloy. Nice press! Shot! Oscar Mark! Gulo magtawag ni Kaloy. Oh! Support nyo dali! Truck! Hazard! Nice Rich! Uy! Oh, ganda sana. Hey, David! Tara! Go! Tara, kita! Bebas! Bubay mo ba yun ang Saba! Mabuba ko doon! DJ! Azemor! Rich! Saya Rich! Bounce! Faster! Uy! Faster! Wala mo stay! Nice!